Today in this video we are going to eat chicken leg and egg. Here is some cucumber. Tomato. Hello everyone, welcome back to another vlog. Today in this video, me and my sister, we are going to eat chicken leg piece, and we have some egg here. Ridui kan nai the, cucumber nai the, tu ne. Mlana raw tomato. And dui la bam o. Hei, kadui. Sauce. Okay. Tisu lo gai lang na. Tisu sin na ni de how ma. Tu gai yo. Tu gai tan. Suang chui tuang the ai rui. Sai nda ni the mukbang ni dam na. Sponsors lou gai ga tu te. Adang favorite. Hei, atuang favorite si. Rui tang thap la da. Rui tang cucumber de da favorite. Dai lang na. Cheers. Cucumber. Amda. Very good. Kumna tu mak ngang. Tum na. Delhi ang gut na. Ba su chin pa da de. Ba na tu ta. So soft and so tender and very tasty. de. Ngam na tu da ngam ni de na. Rui how mei guay ta bai lou hum sa mo. Rui tiang de. Mei tu ta ngam kha. We cannot finish this one. We ate too much. Stomach is full. Very full. Thank you, everyone. Please share and like and subscribe to my sister's channel. Bye.